Anton et Larissa étudiaient à l'université à Mariupol. Ils sont aujourd'hui réfugiés en Bretagne, à côté de Vannes. Durant le siège de la ville, ils avaient trouvé refuge dans une maison située au centre de l'agglomération, juste à proximité du théâtre. Merci d'être là. Anton et Larissa, si vous pouviez nous expliquer quelle était la situation quand vous étiez réfugiés à côté du théâtre. Мы вообще хотели эвакуироваться с этого места, но мы ходили в это место три раза, мы хотели эвакуироваться. Мы слышали, что летали самолеты, и летали они довольно часто, но потому что, ну, когда долгое время ты видишь эти бомбы, трупы и все остальное, ты уже привыкаешь к этому. Поэтому мы уже менее боялись этого. Мы пришли на драмтеатр, проехало очень много машин, но никто нас не забрал, потому что ну, было много женщин с детьми, стариков, и как бы молодая пара, им было не слишком интересно, у них не было места в машине, и ну как-то так. Начали летать самолеты, именно в этот момент, когда мы стояли возле местного бара, это буквально в 100 метрах от самого драмтеатра, и я был как раз таки с Ларисой, и началась бомбардировка этого самого драмтеатра. Лариса пригнулась, а я как бы, ну, я стоял, и я видел, как пролетает самолет и сбрасывает две бомбы, точно прилетело на драмтеатр, и просто стен, ну, их не было. Мы взяли... Возле нас был, рядом стоял парень, и мы просто начали бежать. Этот парень побежал к драмтеатру и начал кричать: «Там моя девушка!» и плакать в это время. Лариса, comment vous trouviez de quoi manger dans la ville assiégée? Comment vous faisiez pour survivre au quotidien? У нас, когда мы были возле драмтеатра, там мы прятались в подвале. У нас были небольшие запасы картошки. Мы готовили на костре. Антон рубал дрова. Дрова были, чтобы даже было помыть посуду, мы собирали дождевую воду, когда растаял снег. Combien de temps vous êtes resté dans la ville et comment vous avez réussi à sortir de la ville? Выехать, не выехать, мы вышли пешком, мы 30 километров, вот как раз на карте, которую показывали, 30 километров мы шли с Мариуполя в Мангуш пешком, сзади нас ехали танки буквально, ну мы в самый разгар войны попали, и так получилось, что сзади нас шли танки, а на эти танки просто с оружием ехали военные на обычной гражданской машине. После этого мы приехали в Бердянск. Мы заплатили деньги одному таксисту, мы приехали в Бердянск. Из Бердянска я хотел пойти к отцу, но так получилось, что я сразу уехал. Отец не хотел выезжать с Мариуполя, там его дом. И я сразу собрался, и мы с Ларисой поехали на колонну Красного Креста, которая была самая большая, 50 автобусов. И когда вы пришли в Францию? 30 марта мы приехали во Францию и сразу, ну, как раз поехали в Ванны. Ну, целую неделю буквально, ну, без остановки ехали. Сначала в Польшу волонтерами. Все вот это было очень, очень сложный длинный путь, особенно после такого большого стресса. Merci beaucoup d'être avec nous ce soir. Merci. Слава Украине! Des dizaines de milliers d'habitants de la ville réussir à fuir vers les territoires contrôlés par Kiev, lorsque de fragiles corridors humanitaires furent ouverts en direction de la ville de Zaporijia. D'autres ont été évacués vers la Russie, en passant par des camps de filtration montés dans les villages de la région, où les soldats russes vérifiaient les identités et les téléphones et les corps des réfugiés, à la recherche de tatouages suspects, comme des images de Cosaques ou des slogans pro-ukrainiens. 3 millions de citoyennes et de citoyens ukrainiens auraient pénétré sur le territoire russe, mais les autorités du Kremlin se gardent bien de préciser combien d'entre eux ont été déportés contre leur gré, notamment des enfants. Une centaine de camps qui accueillent des Ukrainiens ont été identifiés sur le territoire de la Fédération de Russie jusque dans la lointaine Sibérie.
Mikhail, 19 ans, est aujourd'hui réfugié en Estonie. Il a perdu son père durant le siège et a erré de longs mois en Russie avant de passer par la Biélorussie, la Pologne, l'Allemagne et la France. Voici l'immeuble où il habitait à Mariupol. Le moment où j'ai le plus peur de ma vie, c'est sans doute le 10 mars, quand mon immeuble a été le cible de tir toute la journée. Le soir, on m'a dit que mon appartement avait été touché par un obus. Mon père s'y trouvait, toutes mes affaires étaient à l'intérieur, ainsi que de la nourriture. Et le 11 mars, quand je suis sortie du sous-sol, j'ai compris que je n'avais plus rien, ni de quoi manger, ni de toit sur la tête, ni d'eau. C'était un moment très difficile, que tu n'as plus d'envie que de baisser les bras et s'allonger et mourir. Mikhail n'a pu quitter la ville qu'au début du mois de juin. Il a pu compter en Russie sur des réseaux d'aide aux réfugiés ukrainiens. Tout mon chemin, tous ces derniers mois, depuis le début de la guerre jusqu'à mon arrivée en Estonie, il y avait des gens bien, des personnes bonnes pour tout. Par exemple, ma voisine, tante Anya, nous a beaucoup aidés avec la nourriture. Tous les gens dans ma rue dans laquelle nous vivions, ils disent « Donnez-leur à la manger, donnez-leur de l'aide humanitaire, parce que nous n'avions pas de passeport. » En Russie aussi, beaucoup de personnes nous ont soutenus. Les personnes avec qui j'ai travaillé pendant mon séjour en Russie, les bénévoles aussi qui m'ont aidé, les chauffeurs qui m'ont amené de Moscou à Saint-Pétersbourg, les personnes qui m'ont transporté en Biélorussie, c'était un peu illégal, mais ces gens ont pris ce risque de nous faire passer. Le chauffeur disait, pourquoi je fais ça? Parce que je dois le faire. Mon pays vous a fait tout cela. Je me sens coupable. Je ne peux que vous aider de cette manière. Je remercie les bénévoles en Europe aussi, et pas seulement. Il ne faut pas juger les gens en fonction de leur nationalité. On dit souvent, si c'est un Russe, c'est quelqu'un de mauvais. Mais ce n'est pas toujours comme ça. En Russie, il y a des gens qui aident, qui ne peuvent rien faire, mais qui sont très peinés que tout ce soit passé comme cela. Il aurait voulu que ça n'arrive pas. L'armée russe a donc pris Mariupol et elle règne sur un champ de ruines. Malgré les images de propagande qui montrent des immeubles neufs sortant de terre comme des champignons et des rues où les transports publics fonctionnent. Le 9 mai dernier, à l'occasion des célébrations de la victoire de 1945 sur l'Allemagne nazie, un ruban de Saint-Georges orange et noir de 300 mètres de long a été conduit dans la ville par les séparatistes pro-russes. Le cortège était conduit par Denis Pouchiline, le président de l'autoproclamée République populaire de Donetsk. Ce dernier affirmait avoir un projet d'avenir pour l'agglomération. L'écologie de la ville et de ses environs a été abîmée par le travail de l'aciérie Azovstal, c'est pourquoi nous voulons faire de Mariupol une station balnéaire. En attendant, ceux qui survivent dans les ruines de la ville et se préparent au froid qui arrive. Au plus fort de l'hiver, les températures la nuit peuvent descendre jusqu'à moins 15 degrés.